Nous allons lire quelques versets dans le livre de la Genèse, au chapitre 6, les versets 5 à 14. Genèse 6, les versets 5 à 14. L'Éternel vit que la méchanceté des hommes était grande sur la terre et que toutes les pensées de leur cœur se portaient chaque jour uniquement vers le mal. L'Éternel se repentit d'avoir fait l'homme sur la terre et il fut affligé en son cœur. Et l'Éternel dit: j'exterminerai de la face de la terre l'homme que j'ai créé, depuis l'homme jusqu'au bétail, aux reptiles et aux oiseaux du ciel, car je me repens de les avoir faits. Mais Noé trouva grâce aux yeux de l'Éternel. Voici la postérité de Noé. Noé était un homme juste et intègre dans son temps. Noé marchait avec Dieu. Noé engenda 3 fils, Sem, Cham et Japheth. La terre était corrompue devant Dieu. La terre était pleine de violence. Dieu regarda la terre et voici elle était corrompue, car toute chair avait corrompu sa voie sur la terre. Alors Dieu dit à Noé: la fin de toute chair est arrêtée par devant moi, car ils ont rempli la terre de violence. Voici, je vais les détruire avec la terre. Fais-toi une arche de bois de gopher. Tu disposeras cette arche en cellules et tu l'enduiras de poids en dedans et en dehors. Ուրեմն գգարտանք Սուրբ Գիրքի առաջին մասին 7-րդ էջեն 5-րդ համարեն սկսյալ։ Եվ դեռ երբ դեսա, որ մարդոց չարությունը երկրի վրա գշարնա եւ անոց սրտին խորհուրդներուն բոլոր գաղափարները չար էին ամեն օր, դեռ երկրի վրա մարդը ստեղծելուն զղջաց ու իր սրտին մեջ դրմեցավ եւ դեռ ասավ երկրի վրայեն մի չնչեմ ինչ որ եւ սողունները ու երկինքի թրջունները բասնզի անոնք ստեղծելու սկզղջամ բայց նոյ դերոջ արջև շնորհք կդա այս է նոյի բանությունը նոյ իր տարուն մարդոցը մեջ արդար ու գադարյալ մարդ մներ նոյ աստուծո հետ կալեց նոյ ծնավ 3 որդի Սեմը, Կամը ու Հապետը երկիրը աստուծո արջև հավագանեցավ եւ անիրավությամբ լեցվեցավ Աստված երկրի վրա նայեցավ եւ ահա աբագանած էր, բասնզի երկրի վրա ամեն մարմին իր ջամբան աբագաներ էր։ Եվ Աստված ասա Նոյին, բոլոր մարմիններուն վերջը հասած է իմ առջևս, քանզի երկիրը անոնց միջոցով անիրավությամբ լեցվեցավ, ուստի զանոնք երկրի հետ պիտի ավերեմ։ Արդ տուն քեզի խժապեր պայդե դաբան մշինե, դաբանին մեջ խորշեր շինե, զանիգա ներսեն ու դուրսեն ծույտով ձեպե։ C'est à vous, Bartouille et Benjamin, que je vais m'adresser particulièrement. En tout cas, soyez tous les bienvenus ce matin dans notre église. Dieu dit à Noé de construire une arche. Quel est le projet de Dieu? Le projet de Dieu pour Noé, pour ses enfants, pour sa famille et pour les hommes, c'était leur salut. Parce que Dieu aime les hommes. Dieu nous aime. Dieu aime nos enfants. Dieu aime nos petits-enfants. Dieu aime les membres de nos familles. Et il veut sauver les hommes. Et il veut sauver nos enfants. Mais pour sauver nos enfants, puisqu'aujourd'hui c'est une présentation d'enfants, il a besoin d'un homme. Il a besoin d'une femme. Il a besoin d'un jeune. Il a besoin d'un papa et d'une maman. Alors Dieu choisit un homme, Noé, pour ce travail. Et je crois que Benjamin Bartouille, pas seulement je crois, mais j'en suis sûr, Dieu vous a choisi aussi, vous, pour une construction. Dieu vous a choisi comme instrument de son amour pour le salut de vos enfants. Vous en premier.
Նախ եւ առաջ ցեզ C'est sûr qu'après, il y aura sûrement les gens de votre famille. եւ ասկի հետքը ձեր ընտանիքին անդամները Et puis il y a l'église հետո գա եկեղեցին dans laquelle vous êtes որոնց մեջ գտնվիք et qui accueille aujourd'hui vos enfants et votre enfant. որ այսօր ձեր զավակները եւ ձեր նորածինը կընդունի Mais Dieu vous a choisi, vous, il a une mission extraordinaire pour vous. բայց Աստված ձեզ համար շատ հիանալի բادرգանություն արակելություն ընդրած է Et pour tous les parents qui sont là, ինչպես նաեւ փողոց գտնվող բոլոր ծնողներուն համար d'être des instruments pour le salut de nos enfants, de nos petits-enfants et des membres de nos familles. լալ կորձիկներ ձեր զավակներուն ձեր տորներուն եւ բոլոր եկեղեցին համար Mais Dieu n'a pas choisi n'importe qui. բայց Աստված ովևէ մեկ հասարակ մեկը չնդրեց Il a choisi Noé. ապա ընդրեց Նոյը Et Noé avait des qualités spirituelles. եւ Նոյը հոգեվոր հատկություններ ուներ Dieu ne peut pas vous utiliser si vous n'avez pas ces qualités spirituelles. Աստված չի գնար կորձածել եւ ցեզ չի գնար կորձածել եթե դուք այս հոգեվոր հատկությունները չունեք Dieu ne peut pas nous utiliser, nous, parents, si nous n'avons pas ces qualités spirituelles dans le but d'apporter à nos enfants le salut. Եթե մենք չունենք այս հոգեվոր հատկությունները Աստված մեզ իբր զնորք չի գնար կորձածել մեր զավակներուն փրկության համար Alors, quelles étaient les qualités spirituelles de Noé? Ուրեմն որոնք էին Նոյի հոգեվոր հատկությունները Il était juste. արդար էր Mais la volonté de Noé, c'était de vivre comme Dieu le voulait chaque jour. Ապա Նոյի պապակներ Avril ամեն օր ինչպես որ Աստված գուզեր Alors, c'est la première qualité que je vous apporte ce matin. Ուրեմն այս առաջին հատկությունը ցեզիալ կբերեմ այս արդյունք Pour le salut de vos enfants. Ձեր զավակներուն փրկության համար Et pas seulement de vos enfants, եւ ոչ միայն ձեր զավակներուն mais des membres de vos familles. ապա նաեւ մեր ընտանիքի անդամներուն Et de tous ceux que vous allez rencontrer, et de tous ceux que vous rencontrez, qui vous côtoient. Ապա բոլոր անոնց որոնց պիտի հանդիպիք բոլոր անոնց որոնք ձեր շուրջը կբնակին Ayez toujours à cœur de vivre selon ce qui est juste devant Dieu. Ուրեմն միշտ պապակ եւ նպատակ ունեցեք ապրելու այնպես ինչպես որ արդար է Աստուծո առջև Et non pas selon ce qui est juste à vos yeux. ապա ոչ թե ինչ որ արդար է կամ շիդագ է ձեր աչքին Quelquefois, il y a des choses qui nous paraissent justes à nous, mais qui ne sont pas justes aux yeux de Dieu. երբեմն կան բաներ որոնք մեզի շիդագ գտնվին բայց այդպես չեն Աստուծո համար Et Noé était intègre. Եվ Նոյը բոլորովին արդար էր լման Et ici, cette intégrité, c'est qu'il ne marchait pas selon le courant des gens de son époque. Եվ այս արդարությունը այն էր որ ինք այդ իր ժամանակագիցներուն ճամփային չէր կալեր Les gens de son époque, leur pensée était uniquement tournée vers le mal. Այդ ժամանակվա մարդոց պապակները խորհուրդները միայն դեպի չարը ուղղված էին Mais Noé, lui, marchait à contre-courant. բայց Նոյի հագարակ ուղղությամբ հոսանքին հագարակ գկալեր Il ne s'est pas conformé au monde ambiant. իր շրջակա աշխարհին չէր համագերբեր Alors vous, Valtouille et Benjamin, եւ դուք Վարդուի եւ Բենյամին et nous qui vivons dans ce monde avec un certain courant, եւ մենք որ գաբրինք այս աշխարհին մեջ որ որոշ հոսանք ունի vous ne devez pas marcher selon le courant de ce monde. Պետք է այս աշխարհի հոսանքնի վեր գալեք Mais vous devez marcher à contre-courant selon ce que la parole de Dieu nous enseigne. Ապա այդ հոսանքին դեմ պետք է գալեք ինչպես որ Աստուծո խոսքը մեզի գսորվեցնե Voilà la deuxième qualité. Ավասիկ երկրորդ հատկությունը Mais la troisième qualité, c'est que Noé marchait avec Dieu. Եվ երրորդ հատկությունն էր այն թե Նոյը Աստուծո հետ գկալեր Et marcher avec Dieu, ça veut dire qu'il était proche de Dieu. Il y avait une proximité et une intimité. Աստուծո հետ գալել կնշանակի թե Նոյը Աստուծո մոտ էր եւ անոր մտերմության մեջ կապրեր Il allait dans la même direction. Նույն ուղղությամբ գկալեր Il lui parlait. Աստուծո խոսեր Et c'est la troisième qualité que je vais vous apporter ce matin. Եվ ասիկա այն երրորդ հատկությունն է որ ուզեմ ցեզի չերաչեր բերել ասալ Que chaque jour vous marchiez avec Dieu. որ ամեն օր Աստուծո հետ գալեք Que vos enfants voient que vous êtes des intimes de Dieu. Թող ձեր զավակները տեսնեն թե դուք Աստուծո մտերմություններ եք թե Աստված գսիրեք Que vous aimez sa parole. գսիրեք իր խոսքը Et que vous désirez marcher dans